rankontre parski ti ena problem dan pei, anfet, ti ena problem dan lemond antie. Ti ena problem o nivo lasante dan pei, kot gouvernman mem pa ti otoriz dimoun rankontre kouma akoz korona ki ti pe fatig lavi limanite net. E la, pena korona. Anfin, mo apel li pena. Mo tann dir ena, sipa li feb, et cetera. Se koumsi pena sa problem kouma ti ena la, nou pe kapav rankontre. E les mwa dir enn zafer, bienneme, si enn dimoun, li konpran Levanzil, e li konpran ki so lavi bizin devenir pou li kapav reisi al res dan lesiel, normalman, dimans, se enn zour pa badine, ha, depi samdi, normalman, pe fini prepar li. Parski kifer, sa zour dimans la, nou rankontre, nou loue Lesegner, nou ador Lesegner, nou benefisie enn kominion fraternel avek lezin lezot, e nou gagn lokazion osi pou kapav ekout laparol de Die ankor, et fortifie ankor dan laverite. Krwar mwa, mo pe dir zot, pou mwa personelman, zour ki mo pli kontan pandan tout lasemenn, se dimans. Vre dimans, mo pena pou fatig mwa avek travay fizik, mo pena pou galoup agos, adrwat pou al travay, pou resevwar sipa 50 kout telefonn. Telefonn la, mo dir li tengn mem, zisteman, dimans, pou ki mo pena pou tann tousala. Me li enn lokazion pou nou kapav ena enn kominion avek Bondie. An ekip, loue, sante. Nou gagn bann mizisien isi ki disponib, zot osi, zot pa travay. E sa kontribie pou nou kapav ofer Lesegner enn bon louanz, enn bon adorasion. Lemeyer ki nou kapav fer li de tou leker. E sak dimoun, les mwa dir zot ki se enn gran gras, hein. Petet ena dimoun, zot kone, ena dimoun kan li tro gagn sertenn soz, li rasazie, li pale. Taler la, ena enn sat kot nou. Mo tifi donn li enn bout poul, li pa manze. Mo pe koz ou poul ki frir kouma Kentucky la. Sat la pa manze. Sa sat pa manz poul. Ki pou donn ou? Mo gagn fer. Mo gagn parski sat la, ena so bann manze sat, tou aste, et cetera. E sa kan li tro gagne, me ena dimoun parfwa, kan li tro gagne, li pale. E par kont, ena dimoun ki aswafe, pa pe gagne, ou donn li enn tigit, li kontan li. Ou gagn 5 minit konversasion avek bann kretien ki pa resi tann laparol de Die, bann la kontan li. Si bann la gagn enn kantik, kouma nou pe sante koumsa, bann la kontan, emerveye li. E parfwa, ena dimoun, li tro gagne, li panse, li pa kapav dedan sa. Mo pe dir zot, bienneme, letan ki nou pe gagne pou benefisie seki Bondie pe donn nou, profit li de tou ker. Amen. Profit li. Pa profit li akoz de mwa, hein, profit li pou twamem. Amen. Sak dimoun, kan nou vinn sante, bienneme, sante pou laglwar di Segner, sante pou nou kapav et restore noumem. Pa bizin sante pou dimoun trouv nou, pou dimoun tann nou. Mo pa vinn la pou sant pou personn. Mo vinn la pou glorifie Lesegner, pou et ranpli di Sintespri, pou benefisie seki Bondie pe donn nou. Sak dimoun pran li koumsa. Li koumadir kan nou al restoran. Si ou al restoran, donn sakenn so pla pe manze. Me ki ou pe lev latet, ou pe gete bann la ki pe manze laba? Ki bann la pe manze pa konsern mwa, seki dan mo pla ki konsern mwa. E si ena dimoun ki vinn ansam ar ou, koumadir, petet, mo pa pou manze, mwa. Ou ki ou pa manze? Pa pou manze, mwa. To pa manze, twa, to arete ki ariv twa, me mwa, mo pe manze, mwa. Me kan nou vinn dan laprezans de Die osi, bienneme, pa bizin get agos, adrwat. Benefisie seki Bondie pe donn nou. Profit tou lokazion ki nou gagne pou loue, pou sante, pou priye, pou ekout so parol, pou dir amen kan nou tann parol la, pou amenn enn benediksion dan nou lavi. Trap li, pa bizin atann lezot dimoun. Sak dimoun profit sa letan ki nou pe pase la. Amen. Les nou priye enn moman ansam. Dieu de toute grâce, to finn apel mwa a to laglwar eternel. To finn apel mwa a ton rwayom, a ta gloire. Mo loue twa de tou mo leker. Mo rekonet, Segner Zezi, to finn pran lor twa tou mo pese, tou mo maladi, tou mo kondanasion. To pey tou. lor lakrwa. Mo krwar to finn delivre mwa de tou mo lennmi e to finn donn mwa lavi, lavi eternel. Tou louanz pou twa, tou laglwar pou twa, tou ladorasion pou twa. Amen. Amen. Nou mem Labib, bienneme, nou pou lir enn verse dan trwaziem epit de Zan. Trwaziem epit de Zan, verse 2. Trwaziem epit de Zan, verse 2. E ena enn sapit. Mo sa pa tann mwa dir sa. Se enn ti liv. Li dir, bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards. Et bien, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. E se matin, bienneme, nou pou get sa kestion, leta de nou lam bizin prospere. E a kwa nou bizin aplik nou pou ki nou trouv leta de nou lam prospere? Despre zot, bienneme, ki nou lam, li invizib, nou lizie pa trouv li. Selman, krwar mwa, nou tou nou ena enn lam. E nou tou nou pou dakor ki odedan de nou, diferan dimoun petet ena diferan manier, diferan karakter, diferan fason de panse, diferan fason reazir. Me nou lam, anfet, se lansam de tou seki form nou personalite, nou karakter, nou manier, seki nou resanti, nou santiman. Dan nou lam mem, lerla ki kiltiv nou bann labitid ki nou abitie fer oubien pa fer. Sipa ena dimoun ena labitid dormi depi 9 er ziska 10 er. Sipa ena dimoun, li so labitid, se li leve 4 er dimatin. Me tousala, li kiltive dan nou personalite, dan nou lam. E Bondie, li, li interese ki nou lam prospere. Bondie interese osi ki nou prospere a tou egar, setadir dan tou domenn de nou lavi. Bondie pa dir nou kouma, sipa, pa bizin prospere kote materyel, pa bizin prospere kote, sipa, nou lasante, sipa, nou lakaz, non. Prospere a tou egar. Selman, comme prospère l'état de ton âme, kouma dir, li pe rod dir, paralelman, leta de nou lam bizin prospere. Fode pa nou prospere materyel, nou an bonn sante, selman leta de nou lam, li pa prospere. Me leta de nou lam, fode pa li res deryer. Fode li al ansam. Ou mem, mo kapav dir, li vomie ki leta de nou lam, li pli prospere ki nou prosperite materyel, ki prosperite dan lezot zafer. Mo dir zot kifer, bien. Se parski, anfet, Bondie, li pou amenn dan lesiel bann dimoun ki so nam pler a Die. Get sa, Bondie pou amenn nou dan lesiel. Li pa dir sipa, frer Marc, so seve fini koumans vinn blan, sa pa pou amenn dan lesiel, amenn seve nwar. Li pou amenn nou dan lesiel. Pa pou ena liezon avek nou fizik. Sipa ki laz nou ena. Sipa sa enn la, sa li vie, sa nou pou amenn sa lesiel. Mem seki zenn. Li pa pou enn kestion nou fizik de nou lekor. Sipa nou kouler lapo, sipa nou longer seve, sipa. Parski zot kone, parfwa mem dan legliz, ou trouve ena bann dimoun ki ena bann sitiasion, ena bann dimoun ki bwate, ena bann dimoun ki kikfwa ena enn problem dan tel, tel plas dan so lekor. Sa pa pou konserne, konsernan amenn nou dan lesiel. Me ekout bien. Selman pou nou al dan lesiel, fode nou personalite, nou manier de viv, tann bien kouma mo dir ou la, tou nou manier ki ena dan nou, bizin fer Bondie plezir. Mo dir bien, bizin fer Bondie plezir. E zafer sir, si to manier de viv fer Bondie plezir, mo garanti twa ki Bondie, li fer mwa osi plezir. Amen. Parski ena enn sel zafer ki interes mwa konsernan partaz Levanzil, mwa, se let imin vinn enn kikenn ki li fer Bondie plezir, pou li kapav res dan lesiel. Amen. Parski, bienneme, Bondie, li pou amenn nou res kot li, mo deza dir zot sa, pa pou de, trwa zour pou al seye, pa pou sipa enn, de, trwa mwa. Si enn dimoun pou al res ar Bondie, li pou al res ar Bondie pou toultan. Ase si enn kikenn pou al res ar Bondie pou toultan, selman so manier pa al dan Bondie so manier, li pa kapav res ansam. Akoz sa Bondie, pou li amenn mwa res kot li, pou li amenn ninport kisannla res kot li, ena enn travay ki li bizin fer ar nou, se li bizin fer nou vinn parey kouma li. Sanblab a li. E ena dan Labib, se kouma Zezi la, bienneme. Dayer, Bondie, kan ti kre lom, li ti kre lom a son imaz, a sa resanblans. Sa ki Bondie ti kre, a sa resanblans. Setadir, let imin ti resanble Bondie. Pa enn kestion fizik sa, resanble Bondie dan so interyer, resanble Bondie dan so nam. Ti enn manier ki ena dan Bondie. Let imin ti ena sem manier. Apre, li vre, lepese, li rant lor later. Letan lepese rant lor later, de zenerasion an zenerasion, lediab, seki li fer, li fer let imin so manier sanze, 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 ziska ena bann kalite dimoun lor later, ou get zot manier. Me ou gagn per, ou apel sa dimoun. Telman manier la vilin, kouma dir sa. Ena fwa dimoun dir dimoun mem sa, dimoun kouma zanimo la. Dimoun koze parski ki fer, dapre seki dimoun la trouve ar so lizie. E se pa parfwa osi, nou rankontre bann dimoun ki vremem ena bon manier, bon karakter, bon fason de fer, extraordiner. Extraordiner. Me seki mo pe dir zot, bienneme, Bondie, li pe interese, li interese pou ki nou nam prospere, parski li interese amenn nou res kot li. Li interese amenn nou res kot li. Wi, atraver lemond antie, ena enn fos doktrin, on va dire, ki sirkil partou. Ou tann bann dimoun dir kouma, nou bizin sov bann nam. On va dire, nou bizin sov bann nam. E kan bann la pe dir sov bann nam, ou kone, on va dire, ki bann la pe dir la, zot sinpleman pe dir ki bizin amenn dimoun la legliz e fer li batize. Sa ki apel sov bann nam. Tir dimoun la dan so larelizion, amenn li legliz, dir li to bizin batize, alor la, fini sov li, sanse la. Absoliman, kouma nou ete, kouma la. Te nou bann nam sove koumsa la. Akoz nou dan legliz, kouma la, sa apel sov sa. Se tir li dan lemond, amenn li dan legliz. Parfwa, kan bann la fer bann reinion devanzelizasion, e zot dir ki bann dimoun ki le resevwar Zezi kom Sover, kom Segner, kouma enn frer dir mwa, kouma, ti fer enn reinion, a dir, pa vini, 80 dimoun finn sove. 80 dimoun finn sove, ou dir, me serye, ne? Mo kontan, ne? Ki deza 80 dimoun finn sove la. 80 dimoun inn vini, sipa dir priye pou zot, sipa dir to aksepte Zezi, wi, mo krwar, mo aksepte Zezi. Se tou, apre sa 80 dimoun inn sove. Se tou apre li sov bann nam la. Alor, sa 80 dimoun la, aster la, enn si pa la. Li sove la, li, en? Se pa personn pa la. Li pa sove la, se pa sa ki apel sov sa, bienneme. Se pa sa ki apel enn nam inn sove. Mo pou dir ou ki savedir enn nam ki finn et sove. Get sa, nou tou nou ena enn nam la. Nou tou, on va dir, nou personalite, sa ki apel nou nam sa. Eski nou finn et sove, wi oubien non, mo deza koze enn kantite fwa, bienneme. Enn nam ki finn et sove, on va dir, se enn nam ki nepli pran plezir avek lepese. On va dir, ki inn aret pratik lepese e ki pran plezir selman pou fer lavolonte de Die. Sa apel sa enn nam ki finn et sove. Kan enn dimoun li get dan so lavi, li trouv li nepli pran plezir avek okenn pese, li pa pratik lepese, me bien okontrer, li aplike fer lavolonte de Die, li kone li enn nam ki finn et sove. Parski Labib dir, lam ki pes, se sel ki mouri. Enn lam ki viv dan pese, ki pratik lepese, sa se lam ki moura. Donk, Mo dir zot sa boner ki fer, pou ki si zame sa fos doktrinn la finn rant dan ou latet, ki ler pran dimoun la dan lemond, amenn li dan legliz, apel sa li finn et sove, tir li dan ou latet. Tir li. E la, bann la dir koumsa, lerla, si to kontign vinn to legliz ziska to dernie zour, apre sa to persevere ziska lafin, lerla to pou et sove. Manti net. Mansonz, mansonz, mansonz. To kapav vinn legliz ziska dernie zour net. Selman si to pa vinn les Bondie travay dan twa, batir twa, e fer twa vinn san tas, san defo, fer twa vinn ireprehensib, me to pa sove. Enn am ki finn et sove, se enn am ki finn et debarase di pese, e se enn am ki pe fonksione pou laglwar de Die. Sa ki enn am ki finn et sove. Parski kan lepese finn rantre, seki li finn fer dan lavi de lom, li finn fer lom koumans viv dan pese, e li finn fer lom aret fer volonte Bondie. De pli an pli lor later, seki finn ariv let imin. Let imin fer plis seki Bondie dir bizin pa fer, e let imin aret fer seki Bondie dir bizin fer. Sa apel sa enn am perdi. Enn am ki pe al dan direksion laperdision. Me kan Zezi vini, Zezi vini zisteman pou debaras nou de sa sitiasion la, pou fer nou aret pese, me pou fer nou tourn nou regar ver Bondie, fer so volonte, obeir Bondie, mars ar Bondie. Amen. Bienneme, Bondie pa finn anvway Zezi Kris lor later pou, kouma dir, fors personn, pou obliz personn, kouma dir, pou swiv li. Non, non, Bondie pa fors personn pou swiv li. Selman, li met proze la a la dispozision de tou dimoun. Enn zour, mo zorey inn tann proze la. Enn zour, mo tann dir ki Bondie inn anvway Zezi mor lor lakrwa. An vre dir, se pa pou fer enn relizion, me se pou sov mo nam. Se pou tir mwa dan sa sitiasion kot Adan finn met mwa la. Se pou kapav debaras mwa di pese e donn mwa enn lavi. Mo kapav dir meyer, mo pa kapav dir meyer. Non, enn lavi siperyer de seki let imin pe viv la normalman, enn lavi ki pler a Die, enn lavi ki glorifie Bondie. E tan mo gagn sa nouvel la, Labib dir, celui qui croira sera baptisé, sera sauvé. E dayar, enn dimoun vremem li krwar dan Zezi Kris, so lamor, so rezireksion, so krisifiksion, seki li fer lor lakrwa. Kan enn dimoun krwar ladan e aksepte sa pou so lavi, e li batize, setadir li angaz li dan lamars avek Bondie, seki pou ariv li, seki so nam pou et sove, an vre dir, se so nam, ekout mwa bien, so nam pou et debarase di pese. Debarase di pese, debarase avek sa moter pese la, seki Labib apel laser, e sa kikenn la, normalman, so nam la, pou ena enn lot moter ki pou ranplase dan nou, bienneme, sa lot moter la, seki Labib apel Lespri, e sa nouvo moter la, li la, li ena koneksion avek Bondie par Lesintespri, pou gagn lafors avek Bondie, pou viv enn lavi ki fer Bondie plezir. Mo pa kone konbien dimoun pe tann sa bien dan so zorey, dan so leker, kan mo pe dir ou, viv enn lavi ki fer Bondie plezir. Nou pe sante taler la, je n'ai pas honte de crier l'amour que j'ai pour toi. Bienneme, mo pa onte pou dir, mo pa santi mwa agase pou dir ki Bondie inn apel nou pou viv enn lavi pou fer li plezir. Amen. Pou fer li kontan. Amen. Pa zis enn lavi ki nou, nou pe kontan, selman li, li pa kontan. Non, enn lavi pou fer li kontan, bienneme. Amen. Enn lavi ki pler a Die, enn lavi ki rezwir leker Bondie. Amen. Aleluya. Kisannla ki kontan pou marye, apre pou ena bann zanfan ki droge, ki voler, ki move? Kisannla ki interese ek sa zanfan? Kisannla ki interese pou ena bann zanfan ki kas so leker, fer so leker fer mal, fer li agase, fer li plore? Kisannla ki interese avek sa? Me sa Bondie ki kre later, lesiel la, bienneme, dapre ou, li interese li, li kontan li avek let imin ki viv tou sort kalite lavi debos, let imin ki viv tou sort kalite lavi malprop? Imazinn ou, ziska zordi zour, let imin pe debat move kalite, pe revolte move kalite, pe dir, nou bizin dakor. Zom kapav marye ar zom, fam kapav marye ar fam. Dimoun pe debat, dimoun pe lev sa size la koumadir enn zafer glorie. E, silvouple, ena boukou bann paster tou aster la ki dir, nou dakor. To pe pler o zom, to pou pler a Die, ar ki to pe pler? Mo bizin dir zot sa, ti ena mem enn fwa, ti ankor pe travay Bambou alepok, setadir dan lezane kapav 95, 96, koumsa. Mo abitie, kot mo travay, normalman, mo donn Levanzil plin, plin, maximum ki mo kapav. Mo rapel, enn profeser vini, pran enn lagazet, pran sa, li kit sa, mo dir, "Mama, enn koudey lor la. Fer mwa enn koudey lor la, pou war." Ena enn paster, li vinn Moris. Paster la vini pou enn reinion bann o fonksioner, pou enn lot pei la. Se enn minis, anfet, ki sorti Kanada. Anmemtan, li enn paster. E paster la an koler. E la, kan li exprim so koler, zournalis inn tir enn foto, pran sa foto la, met sa dan lagazet, e li mete ki'nn arive. Ki'nn arive? Sa program ki ti bizin vini la, inn invit tou dimoun vinn sa program la, avek zot partner. Setadir, misie, madam. Me sennla la, li, li paster, li. So partner enn misie. E la, so bann konseye dir li, dan Moris laba, to pou ale, to partner enn misie, tou bann misie, zot partner madam, to tousel, to partner enn misie, dan Moris laba. Wi, pou zot lane 95 ankor la. Li pa pou diplomat ditou sa, li pa pou se, lerla li pa'nn amenn so partner, li vini tousel. Aster, si mo rapel enpe pli bien, sete enn reinion konsernan drwa de lom, zisteman. Alor, pandan sa program la pe koze, zisteman, enn an koler, e li lev so lame, li pe koze, li pe dir, tann bien, li pe dir, Morisien ankor aryere. Ki Morisien pa ankor konpran ki tou dimoun gagn drwa ena partner seki li anvi. E Morisien ankor aryere. Si mwa mo ti laba, mo grinp lor latab la, mo donn li de klak. E li enn paster touzour. Li pa zis enn minis, li, frer. Atann. Li pa zis enn minis, li. Li enn paster tou. Seki mo pe dir zot, bienneme, pa tou kiksoz ki enn dimoun resanti dan li, li santi li bien, li santi li kontan, li dir, "Mo kontan, mwa, mo dakor, mo aksepte, mo trouv mwa bien, kouma mwa." Tou, li kapav pe pler a twa. To bizin kone si li pler a Die. Amen. Sa ki to bizin kone. Si sa pler a Die, sa kestion la ki to bizin poz twa. Bienneme, me les mwa dir zot ki tou dimoun selman ki lor later, Bondie apel nou pou kapav sov nou nam. Wi, pou kapav sov nou nam. Selman nou bizin soumet nou a Die. Nou bizin fer seki bizin fer pou nou kapav et sove. Lot zour nou pe koz enn koze, defwa nou koz sa, mo dir, de kel mwa nou koz sa. Donk, ena enn resi dan Labib ki montre nou dan Lik sapit 23, apartir verse 39, Lik 23, apartir verse 39, li montre nou lasitiasion, Zezi Kris pe mor lor lakrwa, e akote de li ena de bandi. L'un des malfaiteurs krisifie, linzirie tou. Li dir Zezi kouma, "N'es-tu pas le Christ? Sauve-toi, sauve-toi toi-même, apre sov nou." Li pe mor, li, isi la, touletrwa pe mor, touletrwa, parfwa touletrwa pou mor la. Me lot la, ki li fer li? Lot la, li rekonet detay. Me to pa bien kont, to kouma to pe koz ar li? Dir, twa ki sibi lamem kondanasion, koumsa to pe koz ar li? Dir, pou nou, dir nou, se zistis. Kar nou resevwar seki nou merite, nou krim, dir nou, nou fer krim nou. Akoz sa nou pe pas sa. Me li, Mais celui-ci n'a rien fait de mal. Alor kikenn la, be, li dir, ekout, pa sipoze koz koumsa, Zezi. Lerla, et il dit à Jésus : Souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton règne. Jésus lui répondit : Je te le dis en vérité, aujourd'hui tu seras avec moi dans le paradis. Bienneme, sa de zam ki akote de Zezi la, normalman la, toulede pou mor, toulede pou al dan lanfer. Normal sa, bann kriminel la, toulede pou al dan lanfer. Enn la, li pe koz britan Zezi, so sitiasion ki li ete la. Tandis ki lot la, li, li dir Zezi, li rekonet so krim, li rekonet li enn kriminel, li. E li rekonet selman Zezi, li, se le zis. Zezi, se le zis, se le sovè. Se le Segner tou, parski li kapav dir li koumsa : Souviens-toi de moi quand tu retourneras dans ton règne. E li rekonet ki Zezi, se le sovè, se le Segner de tout limanite. Li kone ki Zezi, li ena le pouvwar pou kapav fer kiksoz pou li. E li tourn li ver Zezi, li dir : Segner, get enn kou ki kapav fer pou mwa. Li imilie li divan Zezi, e Zezi dir li : Zordi to pou avek mwa dan lesiel, dan paradi. Zot, ou imazine ou, matin sa blok kouto. Enn koze matin sa blok kouto. E sa kikenn la pou al dan lanfer la. Normalman, li pou al dan lanfer la, li pena sape, li pou al dan lanfer la. Zis li tourn li ver Zezi, li koz seki bizin avek Zezi. Zezi dir li koumsa : Korek, to destin sanze. To pa pou al dan lanfer, azordi mem, to pou al dan paradi avek mwa. So destin sanze. E seki mo le dir zot, seki nou ena, si nou kone kouma koz ar Zezi, ki nou bizin dir li. Nou ena, si ti pe al direksion lanfer, sanz direksion, al dan lesiel. Amen, amen. Bienneme, sa kikenn la, mazinn ou enn kou, zame inn al legliz, li. Mazinn ou al legliz kouma. Zame inn asize dan legliz, li sant kantik kouma nou, kouma. Zame li tann laparol de Die kouma nou pe tande kouma. Sa kikenn la, li pa gagn sa lokazion pou dir koumsa, sipa batiz di Sintespri, bizin parl an lang, sipa rete. Li pa gagn pas par tousala, li. Li pa gagn tou sa lokazion la, li. Selman li gagn lesiel. Li gagn lesiel, zot. Si, seki resi rant dan lesiel enn zour, pou trouv sa kikenn la laba dan lesiel. Li pa gagn lokazion fer tousala, li. Nou, nou dir kouma, nou al legliz, nou fer repetision, nou sante, nou fer sante, nou loue, nou fer reunion de priyer, nou fer reunion frer, reunion ser, et cetera, et cetera, et cetera. To nam ki koz. Parski Bondie pou amenn twa dan lesiel, li zis bizin leta de to nam ki pe pler li. Pa pler twa, pler li, pler limem. E normalman, si leta de to nam dan enn pozision pe pler Bondie, an vre dir, to koumadir enn anz lor later la. To korek, twa. Apar bann dimoun, non, sa pa pou zot si. Seki, sa dimoun ki to toule la, li pa kontan twa la, parski li enn mesan, li osi. Si to pe kapav viv pou pler Bondie, anfet, normalman, tou dimoun ki viv enn lavi ki pler Bondie, et persekite. Se sir, hein? Tou dimoun ki trouv li pa gagn persekision ditou, setadir to kone twa, to lavi pa pe pler Bondie. Akoz sa to pa gagn persekision. Tou dimoun kontan twa, tou bouyan, sa, non. To pa mars ar Bondie. E kan to mars ar Bondie, serye, serye, to pou et persekite. Amen. Bann la pou dir, fer to pa fer sa, fer to pa ale fer sa, twa ou met sa, twa ou vinn kot nou, twa ou fer sa, twa ou danse, twa ou fer sa, twa ou manz sa, twa, to pa les sa. Twa, e dimoun, twa pa bizin frekant nou, to pou persekite. Me si to pa gagn persekision ditou, se parski to vinn parey kouma lemond mem, to pe bien, alor, okenn persekision to pa pou gagn. Bienneme, sa kikenn la ti repanti e finalman, linn resi gagn lesiel. Mo dir zot ki labonn nouvel, labonn nouvel de Levanzil, se ki Bondie inn anvway Zezi pou kapav debaras nou de laser, moter pese, e pou kapav ekip nou avek enn nouvo moter set fwa si. Enn nouvo moter ki kontan fer lavolonte de Die. E sa nouvo moter la, on va dir, pa fini, Bondie, li pou met so pwisans andan ladan, pou ki li vinn for, pou ki nou kapav plis fer volonte Bondie la. Sa se lanouvel alians. Lanouvel alians, normalman, sa proze ki finn fer la, normalman, li pa gagn drwa fayir sa bien. Tann bien kouma mo dir ou. Enn dimoun ki konpran lanouvel alians, ki rant dan proze la kouma bizin, li pa gagn drwa rate sa sali la, pena rate sa. Si ou rant ladan kouma bizin, pena rate sa. Selman si ou pa rant kouma bizin, katastrof, tou rate. Tou rate. E sa proze la, li pa fonksione avek nou latet. Li pa fonksione avek nou savwar imin. Non, li fonksione par Lesintespri ki azir dan nou, ki revel nou laparol de Die, ki ranpli nou avek lapwisans de Die, ki azir dan nou e fer nou viv enn lavi ki agreab a Die. Leprofet ti vini dir sa, ki sa proze la, li pa pou al ni par lafors, ni par lintelizans, me par mon Lespri, di Lesegner. Amen. E sa proze la, mo garanti ou. Pa pou kapav, ben, pou Bondie fer enn meyer proze ki sa ankor la, pa pou kapav. Enn zafer. Boukou krwayan an Zezi Kri, on va dir, finn les zot nam elwagne avek Bondie. Dimoun la finn elwagne avek Bondie, on va dir, kifer? Parski zot finn plis aplike avek prosperite materyel. Prosperite materyel, li bon, li. Li form parti dan kontra la. Selman, ou kone ki arive, si nou aplik nou avek prosperite materyel, me nou pa aplike avek prosperite de nou nam, seki arive lerla, de pli an pli, nou nam, lerla li vinn feb. Labib dir nou bizin for, nou bizin fortifie nou dan Lesegner par sa fors Toupwisan. Me si nou pa aplik nou dan program Bondie pou ki nou nam fer progre, nou rod progre zis konsernan later. Nou zis priye Bondie an relasion avek progre materyel. Priye, Segner, donn mwa enn later. Segner, donn mwa enn lakaz. Segner, donn mwa enn loto. Segner, donn mwa enn lot later ankor. Segner, donn mwa enn pli gro lakaz ankor. Segner, donn mwa enn kanpman bor lamer. Segner, donn mwa ankor de loto ankor. To ale pou mwa, to kapav gagn tou. To kapav gagn tou. Selman, to pa okip to nam, selman to nam. Parski sa to bizin li pou later, pou to fonksione lor later. Me bienneme, si mo ena 10 lakaz, tou manier mo pou dormi aswar. Mo kapav dormi dan toule 10. Kapav dormi dan 10 lakaz, vre? Kapav dan 10 zour, enn laba, enn laba, enn laba, enn laba. Sa, se fatige, kapav vini. Me mo kapav dormi dan 10 lakaz. Mo dir, si mo ena 100 per soulie, se pa mo la. Zis enn per lipie, ou mem ou kapav mete. Mo blage, mo ena 100 per soulie, mo ena 100 per soulie. Me komie mo kapav mete dan mo lipie? Mo ena zis enn per lipie. Bienneme, nou nam, si nou pa okip li, si nou pa okip li, ou kone ki pou arive? De plis an plis, nam la, seki pou arive, kan li vinn feb, li koumans tom dan pese. Li kontigne tom dan pese, ale, ale, li koumans pran plezir o pese, apre, ale, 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 finalman, li pou abandonn Bondie. Let imin koumsa li ete. Si, koumadir, li aplike avek Bondie, tou pou monte. Prosperite dan nam, so lamour pou Bondie ogmante, e li pou detase avek lepese, e tou pou monte. Me si li aplike selman avek lesoz materyel, me li bliye so nam, seki arive, nam la bese. Materyel la ogmante, nam la bese. Les mwa dir zot enn zafer, bienneme, ki fode pa, Labib dir kouma, ne soyez pas inconsidérés, dan Efezien sapit 5, li dir, mais comprenez quelle est la volonté de Dieu. Sa verse la dan version angle, anfet, li dir, don't be foolish. Efezien sapit 5, mo krwar li dan verse 14, 15. Fode pa nou viv kouma enn kikenn ki bet e nou pran kont kiksoz ki pasazer, me nou negliz kiksoz ki inportan. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés. Dan version angle, li dir, don't be foolish. Foolish ve dir kouyon. Fode pa nou viv kouyon. Me nou bizin konpran ki volonte Bondie. Ena dimoun kapav trouv sa drol, seki mo pe dir la. Ena enn lot verse dan Proverb, zot kone ki li dir? Se la li dir, "Quittez la stupidité et vous vivrez." Mo dir dan Proverb, to trouve. "Quittez la stupidité." Setadir, aret viv kouma enn kouyon, lerla to pou viv. Seki vedir, lor sa later la, ena bann mantalite, ena bann lespri kouyon ki rant dan dimoun, ki fer bann dimoun res bet, get la. "Quittez la stupidité et vous vivrez, et marchez dans la voie de l'intelligence." Bondie apel nou pou mars dan lavwa de lintelizans, fode pa nou res bet. Fode pa nou enn kikenn ki nou galoup deryer tou seki later pe done, selman nou pa pran kont nou nam. Nou trouv de plizanpli, nou pa interese ar Labib. De plizanpli, nou pa interese sant kantik. De plizanpli, nou labous pa kapav koz laparol de Die. Nou trouv de plizanpli, nou pa kapav loue Bondie, ador Bondie. De plizanpli, nou kan vinn legliz, nou nepli kapav deboute lev nou lame. Nou trouv, koumadir, nou nepli, koumadir, interese avek divin, selman kont an bank pe monte, selman. Kas pe ogmante, loto ti 2002, aster li vinn 2020, nou lakaz, setadir ti pti, li vinn gro. Materyel pe bon selman, tou materyel pe monte. Selman nou kote nou nam, koumadir, sa pe koule, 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 koule. Lontan nou ti kontan nou prosin, aster nou pa kontan nou prosin. Lontan nou ti ed nou prosin, aster nou dir, ki ena pou ede, mwa ki travay, mwa. Manier tou pe apel anba lao. E nou panse normal, pa normal, hein. Setadir kote nam la pe koule la. Non, nou nam bizin prospere. Mo redir zot, materyel la si bizin. Parski si ariv ler manze, va dir kan ou get dan pla, ou trouv zis diri, diri mem, pena nanye pou manz sa. Pa serye, hein. Pa serye, se pou sa. Ou la, ou telman san pwason pe pase, ou trouve gro, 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 gro pwason, pwason, li konbien la? Li met lor balans, li dir ou 500, li dir 500, 50 roupi. Enn lapenn sa. Mo pa pe dir ou, koumadir, mo pa pe dir dimoun pa prospere, mwa. Mo kontan ki tou dimoun prospere, mo priye pou zot prospere, mo priye pou momem pou mo prospere. Selman mo pe dir zot, fode pa, et sa, enn zafer ki sir la. Nou pei an plin vol. Sa apel an plin vol. Touris inn rantre partou, lotel pe fer renovasion, pe observe, travay ranpli, larzan ranpli dan pei, setadir bienet materyel dan pei plin. Plin, plin. Setadir, ou pou al travay, ou pou gagn kas tou la. Tousala bon. Selman pa negliz nou nam. Pa negliz nou nam. Bieneme, nou ti lir taler la, dan trwaziem epit de Jean, « Je souhaite que tu prospères à tous égards, que tu es en bonne santé, tout. » Amen. Mais comme prospère l'état de ton âme. Nou nam so leta bizin prospere parski bienet later pe gagne, wi, selman Zezi pe vini. E Zezi pe vini, pe vinn sers nou dan enn leta ki nou nam bizin fer li plezir. Amen. Eski mo koumans par enn bien? Kan Zezi vini, kan li get nou nam, li bizin trouv nou nam, se enn nam ki kontan pou loue li, pou ador li, ki kontan li reelman. Amen. Kontan, ki apel kontan. Kan Zezi get dan nou, li bizin trouv nou, nou kontan nou prosin, nou kontan nou frer, nou ser. Zezi bizin trouv sa dan nou pou nou al dan lesiel. E kan Zezi get dan nou, li bizin trouv pena pese, pese pena ditou, pena ditou, pena ditou. Zezi bizin trouv sa. Koumsa, mo pe dir zot, tou benediksion ki Bondie pe donn nou, pran li, viv li, zwir li, wi. Selman pran kont nou nam. Pran kont nou nam, bieneme, si nou pa okip nou de leta de nou nam, alor, sa pou deteryore, deteryore, deteryore. E nou kapav panse, to kone, ena dimoun, laplipar ditan, laplipar ditan, let imin gagn tandans panse, e boukou dimoun dir li tou, hein. Boukou dimoun dir li. Alor, kan dimoun la, li trouv li pe beni, li dir, Bondie avek li. Piske mo pe beni, Alor, mo ti abitie ena, sipa 2000 roupi lor mo kont labank, aster ena 100 000, me mo pe beni. Aster, si ou dir, aster ena 200 000, li beni. Aster ena 500 000, mo pe pli beni. Ou dir, mo pena Bondie mwa, frer. Boukou dimoun gagn tandans panse se zis so kondision larzan ki dir Bondie ar li oubien Bondie pa ar li. Mwa, mo konn ena dimoun dir mwa, me si Bondie pa ar mwa, mo ti pou kapav fer la, mo ti pou kapav tir sa, mo ti pou kapav rann sa, si Bondie pa ti ar mwa. Me kan dimoun la pe dir mwa la, li pe viv dan adilter plin net. Sa li pe dir mwa mem. E mo kone, mwa, mo gagn nouvel so lavi. Sa li pe dir mwa. Ou dir Bondie ar li la. Abe bann marsan ladrog ki ena boukou kas la, Bondie ar zot la. Me ena boukou larzan. Lor milion, lor milion, lor milion. Tou sa bann kikenn ki pe kokin larzan Leta, etsetera, etsetera, ki ena enn kantite kas, ki kontign ranz batiman lor batiman. Me Bondie ar zot. Non? Non, me larises materyel pa neseserman dir ki Bondie avek dimoun. Ena bann dimoun ki fer bann program, bann zafer ki depler Bondie. Par exanp, enn dimoun, li ranz enn gro diskotek. Li ramas boukou larzan. Ou dir Bondie ar li. Ena mem aster la bann kretien ki fer bann restoran, ki vann bwar, soul dimoun, etsetera, gagn boukou kas. Dernye, Bondie beni. Labib dir, malheur à celui qui fait boire son prochain. Sa dir zot sa. Olie nou ti fer legliz la, la, batiman la. Me mo rann sa batiman la, la mo fer enn bar. Mo fer enn bar, met kat, sink televizion ladan, etsetera, met enn ta lamizik sa lemond la, etsetera, ladan. Vann bonbon manze, bonbon bwar. Ki ou dir? Dan 2 an, BM, Audi, bonbon, masinn, rezerve. Dir Bondie beni. Pa benediksion Bondie sa, bieneme. Labib dir, les bénédictions de l'Éternel ne sont suivies d'aucun chagrin. Parski sa kalite zafer la, apre la dimoun la finalman, li pe al mor dan dife, li pe al dan dife ki zame tengn. Sa se pa benediksion Bondie sa. Bondie apel nou pou beni. Amen. Fode pa enn dimoun li al met dan so latet, koumadir ki li pa leve gramatin, li pa al travay, li pa al fer demann gagn so kas, li dir, frer la, li dir koumsa, nou bizin okip nou nam, pa kas latet ar materyel. Pa fer sa, hein? Apre, kan ariv ler manze, pena nanye pou manze. Lerla ou dir, frer la, non, non, pa dir sa mwa. Frer, ti dir sa. Pa fer mwa dir seki mo pa dir. Mo pa dir sa mwa. Labib mem dir, bieneme, mo swete ki to prospere a tou egar. Beni dan to travay, bien bon. Beni dan tou ton antrepriz, korek sa. Tousala bon. Selman, okip leta de to nam. Amen. To nam bizin prospere. To nam bizin de plis an plis. To nam bizin de plis an plis pe debarase di pese. To nam bizin de plis an plis pe ranpli avek lakonesans d'en haut, pe mars dan lavolonte de Die. To nam bizin de plis an plis pe pler a Bondie. To lavi bizin de plis an plis pe fer Bondie kontan, pe fer Bondie plezir. Amen. Pa panse, bieneme, pou dir, la frer la pou kontan, li trouv mwa vinn legliz tou le dimans. Vinn legliz. Se pa seki mo kontan, mwa, se kan to fer Bondie kontan. Amen. Kan to rezwir leker Bondie avek lavi ki to viv, to rezwir leker Bondie. Bieneme, les nou get ansam, nou get ansam de trwa pwin ki mo'nn note ki, anfet, se sa predikasion la, anfet, vremem, ki nou bizin aplik li dan nou lavi, e sa, li pou fer nou nam vremem prospere. Mo dir ou prospere, prospere, hein. Ou pou kapav ou mem trouv prosperite la dan ou prop lavi. E dimoun pou kapav trouve vremem sa kikenn la ena prosperite dan so nam. Vremem prosperite dan lavi materyel. Kan get dan lizie, trouve la. Setadir, ou trouv mo vie vann, sipa, lane 2004 la, ou pas kot lakaz, ou nepli trouv sa vann la, ou trouv enn lot transpor, sipa, 2020. Me vizib, prosperite materyel. Lizie trouve la, ou trouv sipa lakaz ki nou pe ranze la, kot inn arive la, aster, Ou tourn, ou pas apre enn mwa, ou tourn fini krepi, li met bann ouvertir, ah, frer la, me prospere. Ou lizie trouv prosperite, seki materyel, ou lizie fizik trouve, me prosperite dan nou nam. Ki ou dir, pa trouve, ha? Si li vre, trouv li. Kan li realize, trouv li sa. Mwa, mo pe dir ou, kan nou nam prospere, an vre dir, trouv li sa. Pe pa pou trouv li, pou trouv li par bann fri. Par dimoun la so fason de fer, dimoun la so fason koze. Kouma li ti koze lontan, aster seki li koze. Dimoun la seki li ti fer lontan, aster li aret fer. E dimoun la seki li pa ti fer, aster la li fer. Ou konn sa ki gagn la, ale, par exanp, sipa sezon letsi la. Ou konn sa ki gagn la toultan, li ti gard tou so letsi, li ti manze tousel. Letsi la gate lor pie tou. Se pa li pa kase, pa donn dimoun. Pou tou sa lane la, letan letsi la koumans mir, avan li manze, limem li pe partaze. Kriye bann zanfan, vini, vini pran letsi, sipa letsi, sipa mang, sipa mete. Ou trouv li pe viv enn lavi partaze, ou trouv li pe ed bann dimoun ki dan lapenn. Ou dir, la, so li pase dan lavi sa dimoun la, parski pa ti pou mwa li. Li ti abitie manz so letsi limem. Sa la, ou trouv li pe partaze. Lot lane ki vini, ou trouv li kontign partaze. Ou trouv sa. Setadir, kan ena prosperite dan nou nam, li reflekte dan nou aksion ki nou fer, dan nou zev ki nou viv anver lezin lezot. E pou sa realize, pou sa realize, fode nou lom interyer, fode nou personalite sanze. E Die kapav fer sa. Mo kapav dir zot li parski mo lir li dan Labib, mo kapav dir zot li parski mo tann temwagnaz boukou dimoun, mo kapav dir zot li akoz mo prop temwagnaz. Mo kone ki Bondie, bienneme, li konn travay dan nou interyer, li konn sanz nou. Nimero 1, seki nou bizin fer, si nou anvi trouv prosperite dan nou nam, mo not li ansam, ena repantir avek renonsman. Ekout bien seki mo pou dir zot. Parfwa, ena dimoun, kan li vinn lasanble, li gagn sipa konbien letan, sipa konbien bann lane, kan li tann sa mo repantir, li tann sa mo renonsman la, me li panse ke sa pa pou mwa, mo deza repanti. Mwa, mo deza renonse. Ale, mo dakor, twa, to deza repanti, to deza renonse. Korek. Se pa examinn twa. Examinn twa tomem. Si to trouv, detanzantan, to bann manier, to bann karakter, to bann fason ki to azir, ki to reazir, li kontrer a lavolonte de Die, petet to bizin kontign repantir, to bizin kontign renonse, ziska ki to karakter, to manier vinn parey kouma Bondie dir. Setadir, ankor ena kiksoz pou tire. Kan to koumans tire, me to ankor vinn tir tou. Zot kone, nou personalite, ou kone ki kantite kiksoz, kantite zafer normalman, pe vinn penetre dan nou et kan nou vinn lor later la. Lizie fizik pa tou grav. Ena kiksoz ti kapav dan mo lavi, sorti depi mo papa, ena kapav sorti depi mo granper, ena sorti depi mo aryer, aryer, aryer granper, ena sertenn manier, sertenn karakter, sertenn fason de fer, et cetera, et cetera. Ena dimoun dir koumsa, de sa, kan ou trouv li, so granper ki ti koumsa. Sa manier ki dan li la, ena bann dimoun ki aze, zot kapav rapel sa kikenn la, so papa, so papa ti koumsa. Oubien so papa, so mama ki ti koumsa. Me ena bann zafer ki sorti depi nou bann desandan, bienneme, ki dan nou et, e kouma dir nou, nou pe sibir sa, nou pe bizin viv ar sa. Se pa Bondie donn nou le mwayin pou nou kapav debaras nou de sa. Amen. Parski sa manier la, sa karakter la, sa fason de fer la, sa pa pler a Die. E ena dimoun panse ki kouma li ete, bizin aksepte li koumsa. So manier ki li ena, so karakter ki li ena, to bizin dakor li. To bizin konpran li koumsa. To bizin konpran li. Konpran li? Li pa konpran li. Limem li, li pa konpran li, so manier pa bon. Si mo ena enn manier lor mwa ki pa bon, me mwa, mo pa kone manier la pa bon. Si nou pa kone si, me Labib pa dir nou li pa bon. Kwa ki se swa ki pa bon dan nou, bienneme, Bondie apel nou pou nou kapav fer de zafer. Repanti, setadir rekonet ki li pa bon, dimann Bondie pardon pou sa, lerla, pese la, li, li pardone. Me renonsman, li plis ki sa, li, bieneme. Renonsman, li, sa zafer ki pa bon, ki dan mwa la, kan mo pe renons li, li koumadir mo pe vomi li, koumadir. Mo pe tir li dan mwa, mo pe retir li andedan de mon am, mo pe tir li, mo pe zet li, bieneme. An Zezi Kris, kan nou ouver nou labous, nou ouver nou leker, nou renons a noumem, tou seki apel pa bon ki dan nou nam, normalman, li sorti de nou, bieneme. E selman avek letan, ekout bien, avek letan, si nou pa ase fortifie nou dan Lesegner, si nou pa ase, koumadir, konsom lesoz dan o, sa zafer ki sanse nou ti tire la, li rebourzone, li repouse dan o. Nou retrouv bann manier la, bann karakter la, on pourrait dire, refer sirfas. Apre, nou pou al dimann ladan. Me pou lemoman, bieneme, les mo dir zot ki nou bizin enn kikenn ki renons a tou mal ki penetre dan nou. Enn verse dan Tit, Tit sapit 2, verse 11. Quand la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été manifestée, elle nous enseigne, get bien, à renoncer à l'impiété. Nou bizin renons a tou seki pa bon divan lizie Bondie, tou seki kontrer a la volonte de Dieu et aux convoitises mondaines et à vivre dans le siècle présent selon la sagesse, la justice et la piété. Lagras de Die pa nek dir nou, kouma ena dimoun dir, par gras tou bon. Par lagras tou bon. Setadir mem salte la, tou malpropte la, par lagras tou bon. Non, li dir lagras de Die ansegn nou a renons a linpiete. Setadir, mo rekonet enn zafer pa bon, ena dan mwa, mo finn ramas sa, pa kone kot sa, sa dan lepok, pa kone ki lepok, oubien mo paran, oubien mo aryer-paran finn ramas, pa kone ki zafer ki move ki ena dan mwa. Lagras de Die, li ansegn nou pou nou kapav renons a linpiete, renons a kiksoz ki pa bon. Mo ouver mo leker, mo ouver mo labous, e mo dir, o nom de Zezi Kris, mo renons a sa zafer ki pa bon ki dan mwa la, li sorti. Li sorti. Li pa'nn sorti, mo renons ankor. Li pou bizin sorti, an vre dir. Parfwa, kone, si ou anval enn kiksoz ki pa bon, e sa dan ou vant, e ou pena swa, ou pe bizin vomi pou li sorti. Ou sey fer, li pa sorti. Ou bizin kontigne, li pa sorti. Apre, li anlèv, mem li dan fon, li bizin sorti la, li. Parski li pa bon pou nou lekor, nou bizin tir li. Me si enn zafer pa bon pou nou nam, li andedan de nou, renonse, renonse, renonse de tou nou leker, li bizin sorti. Ninport ki move manier, ki move karakter, ninport kwa ki pa bon, ki kapav penetre dan nou, nou renons li, o nom de Zezi, li pou sorti. Setadir, si nou anvi tou nou nam prospere, tou seki apel pa bon dan nou, nou bizin renonse. Zezi Kris dir dan Matie sapit 16, verse 24, li dir, si enn kikenn anvi et mo disip, si enn kikenn anvi swiv mwa, Zezi dir ki renons a limem. Alor Zezi dir a se disip, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même. Sa renons a limem la, se la, li pe donn latotalite de nou personalite, setadir, nou pe bizin, nou personalite ki ena dan nou nam la, la. Nou bizin renons a limem. Zot pou remarke, nou ta souvan bann dimoun dir koumsa, mwa, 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 mo karakter ki mo ena la, mwa, mwa, tou mwa, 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 seki mo kapav fer la, mwa, dir mwa, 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 ki mo ete la, mwa. Sa enn bida renonse la. Sa mwa, mwa, ki to pe dir la, sa enn bida renonse la, la. Parski si to pou viv ar sa, to pa pou kapav pler Bondie. To pa pou kapav pler Bondie. Laser, Zezi Kris dir dan Levanzil de Zan kelkepar, Zezi Kris dir, la chair ne sert à rien. Setadir, to manier, to karakter, seki to ete la, nanye pa bon ladan, pa pou servi nanye ladan. Si to anvi dan lesiel, pe fer twa kone, se Lespri ki vivifie, la chair ne sert à rien. Rien veut dire rien, rien veut dire nanye. E laser, ki ete sa? Laser, se tou nou natir, nou karakter ki nou gagne depi nou paran. Ena dimoun fier de so karakter. To trouv mwa kouma, to trouv mwa, mwa to kone ki mo kapav fer, to trouv mwa, mwa to kone ki mo kapav fer, me la, to kapav fer la, me nou sa. Pa pe bizin la, pena bienet pou to lavi. Non, non, non. Labib dir, soyez revêtus du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Sa ki nou bizin. Nou manier, nou karakter, ki nou gagne, ki nou erite depi nou paran, pena nanye bon ladan, bieneme. Bieneme, plis nou repanti, plis nou aplik nou leker, nou repanti, nou pran letan, mo dir bien, nou pran letan, nou repanti, nou renons a noumem. Ou kone ki pou arive? An vre dir, plis nou et debarase de seki pa pe bizin dan nou nam, de seki pa pler Bondie ki odedan de nou, plis nou et debarase de sa, ou kone ki arive? Nou nam, lerla, li pou kone ki apel resanti lape de Die, lazwa de Die. Boukou dimoun pena lape Bondie, lazwa Bondie. Boukou dimoun pena. Akoz sa, boukou dimoun pa kapav viv enn lavi zwaye, parski pena lape la, pena lazwa ladan li. So nam res trouble, so nam res ploye, kouma dir, kifer? Parski li pa'nn debaras li de seki bizin debaras li. Lemal, lepese res dan so nam. Ena enn verse dan Proverb sapit 8, verse 36, dir kouma, li dir, sa dimoun ki pe pese la, li dir, li pe nwir so nam. Lepese, an vre dir, li nwir lam. Lepese, li nwir lam. Mais celui qui pèche contre moi, Lesegner dir koumsa, li nuit à son âme. Enn dimoun pese, li pa zis li tou, li pe fer ditor sa dimoun la, sa dimoun la sa. An vre dir, li pe nwir so nam. Me kan enn dimoun et debarase di pese, et debarase de seki fer li pese, sa amenn lape dan nou, bieneme. Sa amenn lape dan nou interyer, kan nou kapav debaras nou. Debaras nou de bann zafer ansienn. Tan ki nou fer sa, parfwa, mo pas letan dan mo lapriyer, mo fer zis sa. Zis repanti, zis fer renonsman. Kouma dir, ena bann dimoun, parfwa dan bann peryod, bann gro laparey kartie la, pou netwaye, pou tir tou salte. Fer sir pena okenn lapousier, pena okenn nanye. Ou pe dir, ou, parfwa, mo pran letan, kouma dir, dan mo lavi de priyer, dan mo letan de priyer, mo zis repanti, mo pas letan ar zis, kouma dir, pas tou kartie partou, kouma dir, fer sir ki partou prop. Ena boukou dimoun mo kone kontan fer lapropte kot lakaz. Partou prop, tou ros la ros, tou, kouma dir, fer partou prop. Me nou pa la pou nou interyer, bieneme. Nou ena disan Zezi Kris dispoze pou kapav lav nou, pirifie nou. Labib dir, kapav lav nou, pirifie nou de tout zev mort, fer partou vinn prop. Disan Zezi Kris. Sak dimoun selman, ekout bien, sak dimoun responsab si to lav twa, si to bengn twa. To toultan prop exteryerman. Sertin dimoun, sertin dimoun rant dan saldebin, li zis ouver dous, apre li sorti. Li sal, li sorti sal mem, li. Sertin dimoun rant dan saldebin, li pran so letan, li fer seki bizin, li lav, li sorti prop. Me sertin dimoun, zame li rant dan saldebin pou lav so nam, so interyer, so lom interyer, li pa netway ditou, li pa lav li ditou. Ou kone kalite salte ena ladan? Ou kone ki problem ki ena lerla? Mo dir ou ki problem ki ena. Kan enn dimoun, kouma dir, li pa lav li dan so interyer, lerla, laparol de Die pa fer okenn lefe dan so lavi. So nam, li pa aksepte sa parol la, lerla. Li pa aksepte li, li pa pran li, li pa fer lefe dan so lavi. Ou pe sant enn zoli kantik spiritiel. Ou pe sante, ou pe fer ou lizie, ou anvi Sintespri. Pa sante, ale, mwa, non, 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 non. Li pe sante. Toultan fer tapaz. Li toultan pe deranze tou, an vre dir. Me sa dimoun ki so nam an pozision la, li, an vre dir. E ou la. Ena dimoun, enn dimoun kapav sante, si pa kot sa, sa. Abe, enn lot dimoun depi lwin, si li kapav kontign sante la, li kapav gagn zafer la. Parski nam la, li atrap sa zafer spiritiel la. Me kan nam la tro sal, pa lave, pa begne, seki fer, malpropte ki interes li. Pourkwa, bienneme? Fer sir ki nou pran letan. Mo dir bien, nou pran letan ki nou kapav debaras nou de tou seki mal. Pa al ekout sa bann parol ki dimoun dir sanse. Non, frer, nul n'est parfait sur la terre. Bondie konpran nou. Bondie kone ke nou som dezom. Ena dimoun dir, Bondie konn nou febles. Ena dimoun dir, sakenn ena so febles. Awa, tou ipokrit mem ki pe koze la. Se zis parski dimoun la, li pa le aplike pou ki Bondie fer lev la dan li, li kontan pese la, li anvi gard pese la, la. Li anvi kontign fer pese la, selman Bondie konpran li. Mo pe redir ou, pena nanye pou konpran la. Lam ki pes, se sel ki mor. Parski Bondie inn anvway lemwayin pou kapav debaras nou di pese. Kote kan nou get dan nou lavi, nou trouve pena okenn nanye de mal. Pena nanye, nanye de mal. Deziem zafer ki mo pou dir zot ki kontribie, bienneme, pou ki nou nam prospere. Petet zot trouv souvan dan Labib, li ekrir sanktifie, la sanktifikasion. Anfet, sanktifie ve dir separe. Se koupe de, kouma dir, separe, pa res ansam. Labib dir, san la sanktifikasion, personn ne verra le Seigneur. Dan Ebre, tou dimoun konn sa verse la par ker. San la sanktifikasion, nul ne verra le Seigneur. Me sanktifikasion, zisteman, ve dir separe. Se pa res ansam, recherchez la paix avec tous, et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Kifer ou krwar? Parski si nou pa sanktifie nou, si nou res ansam avek lemond e les choses de ce monde, avek tou dimoun dan semond, dan tou seki zot fer, ou kone ki arive? Sa pese ki dan lemond la, me li pou rant dan twa. Li normal. To sorti dan prop kot twa, lapli pe tonbe deor, deor ena basin labou partou, to sot deor, to mars pie ni partou la. Me to pou sal, li normal. Li normal, to pou sal. Si to pa le sal, me to atann lapli pase, to atann partou sek, apre lerla, to gagn bien, la, si to gagn bien, kot to poz to lipie, to marse, lerla to res prop. Me to mem to lizie, to mars deor la, to la, me to pou sal. Pou enn zafer, kretien gagn tandans panse, kouma dir, sanse li bizin res ar lemond la, rant dan tou so program, fer tou seki li fer, lerla li pou kapav gagn li. Adie. Zame! Twa pou gagn li, twa, li ki pou gagn twa. Ena bann dimoun dir koumsa, les li, mem li pe marye dan lemond, les li. Apre, kitfwa pa kone, kitfwa Bondie kapav enn partner la ar li. Nou trouv Labib, non, nou trouv enn plas dan Labib, li ekrir la, mo pa trouv mwa. Mo trouv lekontrer. E samem ki ekrir vremem, e samem ki arive zisteman, nou konn bann kikenn ki ti an Kris, ki marye dan lemond, zordi zour, pe ador idol. Enn pake, hein, mo pa pe dir ou enn, hein, mo pe dir ou enn ta. Enn pake zordi zour vinn idolat, kifer? Parski li sot an Kris, li al marye dan lemond, li al liye dan lemond. Non, Labib, an vremem pou mwa, mo dir sa dan legliz, mo redir li ankor, kan to pe marye to zanfan dan lemond, pa vinn koz sa ar mwa, pa invit mwa osi. Pa ni vinn koz ar mwa e pa invit mwa. Parski se enn dezoner pou mo Bondie. Lemoman li enn dezoner pou mo Bondie, li enn dezoner pou mwa. Tou seki onor Bondie, mwa osi mo onore. Tou seki dezonor Bondie, mo pa dakor mwa osi. Si mo pe rod dir zot, bienneme, seki Bondie dir separe, separe. Si mo rakont ou la, la, toultan, se mwa la. Ena enn ka dan Labib montre, enn bann zanfan Izrael fini marye tou, mo pe dir ou la, hein, fini marye tou avek bann payin. E ou la, letan le serviter de Die vini, ki sa ki arive, retourn bann madam la, retourne. Kase maryaz. Mo pe dir ou fini marye tou la, hein, kas tou maryaz, retourne. Sa ena dan Labib. Mo kapav, mo dir apre, mo kapav montre zot, seki interese, mo montre zot. Fer retourne tou. Avi imazine la. Get sa. Le peuple de Dieu, se le pep sin la. Si to anvi res sin, to bizin pa melanz twa avek seki inpir. Labib dir, n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans ce monde. Dan 2 Korintien sapit 6, nou abitie lir souvan, bienneme, kot li dir, pena nanye de komin ant leteneb avek lalimier, se poukwa nou bizin separ nou avek leteneb. Parski teneb ek lalimier pa res ansam. Si to anvi to nam prospere, to anvi grandi dan Lesegner, to anvi monte fles, koumadir, vinn seki bizin avek Bondie, sanktifikasion obligatwar. Dayer, Labib fer dir taler la, sans la sanctification, nul ne verra le Seigneur. Get Lesegner ki dir, c'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Ne touchez pas à ce qui est impur et je vous accueillerai. Lerla mo pou akeyir twa. Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur Tout-Puissant. Bienneme, fode pa nou panse ki sa kestion, koumadir, sanktifikasion la, koumadir, pe dir nou, koumadir, sa kou la, la frer la, koumadir, pe dir nou abandonn tou nou bann fami, abandonn tou, me ar ki nou pou viv? Abe, viv, viv ar to bann fami. Me viv. Selman, to pou remarke ki detanzantan, to pou bizin trouv twa parmi pese. To bizin trouv twa parmi pese. To pou trouv twa, par exanp, mo rapel enn fwa, mo ti ena enn kikenn ki ti marye dan mo fami. E mwa, mo fini konn Zezi, mo mars ar Zezi. E pi, sa lepok la, mo, sa temwagnaz la souvan, ti ena zis Eman. Eman ti pti, pa mem kouma so garson, bien ti pti. Ti pti pandan lemwa, ti baba. Nou al sa maryaz la, e nou al dan mem transpor. Ki ou fer? Se pa 10 er, me 2 er. Atann, 10 er. Me depi 6 er, mo pe kares la, mwa. Ki sa bann dimoun la pe danse divan mwa la, sa sega la pe deroule, pe danse divan mo lizie la, ek sa laparey la. Me ou la? Enn pike ar mwa, fer mwa dormi. Abe non, abe non. Enn pike andormi ar mwa. Reste, reste, reste. Me pena personn pou fer sa pike la, frer. Pena personn pou fer sa pike la. Me dir pou madam, nou pa pou kav reste, nou arete. Nou marse depi Saint-Mignon ziska La Louise. Seki kone ki sa ve dir, marse depi Saint-Mignon ziska La Louise, hein? Ki distans ena ant depi Saint-Mignon ziska La Louise? Mo pou madam avek mo sak. Kone kan enn sak, enn ti pe, enn gro sak. Kone, me so bann zafer andan ladan. Non, aster ena kous lontan, pa ti ena kous lontan. Bann zafer la, serye, serye. Bann zafer la, bon, ti baba, nou marse, nou vinn La Louise, nou gagn dernie bis Beau Songe. Mo krwar li pase dan leparaz, mo krwar 7 er 25, apepre, mo krwar. Nou gagn dernie bis Beau Songe. Letan mo pe marse, mo pe kit sa plas la, mo aret tann sa son la dan mo zorey. Waw, mo fini delivre, ler mo fini delivre. Ler mo fini delivre la, pa dir mo kit sa lie la, ler mo fini delivre. Mo marse, mo vini, e nou vinn lakaz, mo dir, "Wey, mo sot ladan." La mo kone ki mo natir pa permet mwa, paster, pou res dan sa kalite landrwa la. Sa kalite plas la. Kan ou kone ena enn program dan sa zar la, pa apel mwa, pa telefonn mwa. Dan mo fami kone la, pa mem invit mwa. Pa mem invit mwa. Si bann la invit mwa osi, mo dir, zafer serye mem. Bann dir mwa vini, parski boner pa pou fer okenn tapaz. Boner, tann bien, pa pou servi labwason alkolize, pa pou servi nanye, ni labier, ni rom, pa pou servi pandan ki Mark ankor la la. Swa mwa vinn ditou, swa invit mwa, dir mwa boner pa pou fer tousala. Bann la kone la. Mwa laparey large, mo gete kot mo zanfan ete la. Non, si dan zot, mo ale, parski sa plas la pa reste. Sa kalite lie la pa reste. Gete, mo pe donn ou lexanp pou mo lavi. Mo konpran ki sa ve dir sanktifikasion. Sanktifikasion ve dir separe. Se couper de, separ nou, parski fode pa nou viv sa manier la, fode pa nou montre nou bann zanfan viv sa manier la, parski sa manier la depler Bondie, se pese la. Si ou anvi al dan lesiel, nou oblize separ nou avek lemond. E lerla, si nou anvi ena kamarad pou viv, nou pou bizin zisteman konekte nou avek seki apel bann bon kretien serye ki dakor pou viv koumsa. Bann bon kretien ki serye, ki dakor pou mars ar Bondie, ki dakor pou viv enn lavi sanktifie. Mem program la, ena gro gro bout poul, Mem bel bel gadiak ki ena, li pa fer mwa nanye. Li pa fer mwa nanye. Mo fer ou kone ki mwa osi, Bondie beni mwa, mo kapav fer gro gro bout boul la, pena okenn traka. Sa, pena okenn sousi pou sa, bienneme. Bondie fer nou prospere a tou zegar. Li beni nou, li. Me pa vinn dir mwa melanz mwa, bienneme, avek lemond. Pa vinn dir mwa viv ansam ar zot, res ar zot. Enn fwa ti ena enn temwagnaz, mo dir mwa, enn kikenn, li pe danse, li sanse li kretien, li dir li pe danse dan diskotek. Li pe dir kikenn la koumsa, li dir, "Mwa enn kretien, mwa." "Twa, to enn kretien?" Kikenn la dir, "To enn kretien, me ki to fer la? Pa to plas la, kretien pa so plas sa. Kretien ki pe fer dan salte. Isi se salte isi. Ki to vinn fer la?" Bienneme, si enn dimoun pa met dan so leker konsernan separe, konsernan sanktifie, seki arive, li pou res toultan sal. Apre, dan les choses de ce monde, sa mo koz sa souvan, mo bizin pas enn kou lor li, bienneme. Nou kone, ena bann fim ki zwe. Lontan nou ti koz fim lor televizion, me aster nou bizin dir televizion, internet, portab, et cetera, et cetera. Ena enn kantite zafer, mo kapav dir, ena boukou mem konsernan, on va dire, seki apel inpirte. E se pa tou dimoun ena televizion kot li, ena so portab dan so lame. Me ki to gete selman la? Ki to pran andan ladan, ki to aksepte, ki to aplike? Bon, la, se ankor parey, mo rapel lontan, ti ena bann fim adilter ti zwe 6er edmi ankor, me swiv sa, mo arete, pa kone. Se pa seki mo kone, sa bann fim 6er edmi la, sa ti atir extra boukou dimoun. Ena boukou dimoun, zot met ler legliz, mem tou enn ler ki aret avan sa fim la, pou gard sa bann fim. Epi la, si nou met dimoun res apre 6er, parski bizin get fim la. E ena dimoun kapav rod aksidan tou akoz sa fim la. Me sa bann fim la, se pa ti ena enn sel zafer ladan. Fer mwa, mo kapav dir ou li, parski depi dan lezane 85, mo pa ti ankor konverti, depi lerla mo konn bann fim la. Lerla mo pa ti ankor konverti. Mo pe koz ou lane 85, mo kit lekol an 84, mo kapav rapel li apartir 85. Me sa bann fim la, letan zwe dan Moris, inn kontign zwe, ou kapav remark li oumem, ki fwaye kase, adilter, inn ogmante, inn pouse, kouma dir, sanpion pouse dan peryod la. Zordi zour, dan nou ti landrwa ki nou reste la, nou bouz nou latet dan ninport ki direksion ki nou kone ena lakaz dimoun. Nou kapav dir enn fwaye kase laba, enn fwaye kase laba, enn fwaye kase laba, enn fwaye kase laba. Partou net. Partou. Partou net otour de nou, ena fwaye kase. Kone kifer? Akoz fim 6er edmi. Se linspirasion adilter. Aster sa se enn. Aster konbien kiksoz kapav ena koumsa, konbien program kapav ena koumsa, on va dire, ki existe, ki nou gete, ki nou pa gete. Ki zafer ki nou gete ki vremem kapav ena enn linportans pou nou, kapav ena enn zafer de saz kitfwa dan nou, avek enn ti konesans kitfwa dan nou, oubien ki nou gete tou sinpleman kouma enn pasione, lerla ki sa fer dan nou lavi? Se enn tan, ti ena enn bann ti fim mo ti pe gete, bann fim la kourt, kourt, sa mo krwar 20 minit. Fim la an nwar e blan. Fim la, mo dir an nwar e blan. E parski kan mo get sa fim la, mo trouv manier sakenn la, li montre enn bann sazes deryer sa, kouma dir, kouma remark bann zafer, kouma gagn bann zafer. Mo rapel enn zanfan, mo dir, "Sa fim la lontan, alor?" Mo dir, "Wi, fim la li gri." Zame mo ti kone ti ena fim gri. Non, nwar e blan fer gri. Nwar e blan pa fer gri. Mwa ti kone, wi, fim la gri. Me tou dimoun vinn, mo get fim gri. Kone kifer? Parski anfet mwa, mo pa pe get fim, mwa. Mo pe zis detekte sa lide ki ena deryer seki ena andan la. Me fim mem, mwa, mo get enn fim mem, on va dire. Sa fode pa gagn nouvel, se pa valer dir kouma sa fim la, sa pa sa fim la, se enn fim ki la, se pa enn gro rekin, enn zistwar vre ki'nn arive, ki'nn ariv enn dimoun, bann zafer vre, enn realite ki'nn pase, lerla deryer sa, ena tel leson a retire, ouswa enn fim kretien ki bann la fer, bann bon fim kretien. Sa, si ti pe gagne, se enn ki gagne. Kouma War Rooms, e tan dot bann lezot fim ki ti gagne. Me sinon, bienneme, sa bann fim ki bann dimoun fer, kouma dir, zis kouma dir, Pou anpwazonn dimoun avek pese la, pa fer pou gete la. Pa fer pou gete la, zis pou manier pou bonbard let imin, so nam avek pese. Si ou aplik ou avek sa bann kiksoz koumsa la, finalman, toultan ki fer, ena pese mem dan twa, ena pese mem dan twa, ena pese mem dan twa, sa bann fim ki mo pe dir ou, mo ti pe gete la, la. Anvoye dan sa fim la, bann fim ki tourn dan lezane 50, sa. Ou tann bien mo pe dir ou la, dan lezane 50. E dayer sa, dan sa bann fim la, fim la, to pou get 100 fim, to pou get 200 fim, tou, to pou get 2000 fim, zame to pa pou trouv enn ti bout indesan la. Zame to pa pou trouv enn ti bout inpirte ladan. Bann fim ki fer dan lezane 50, sa. Sa model labiyman la. Ou al rode partou, aster ou pa pou trouve. Pa existe sa. E fim la, an nwar e blan. Seki mo pe dir zot, bienneme, si nou pa kapav konn swazir exakteman ki nou gete lor internet, swa ou pa get ditou, swa ou pa get nanye, parski ki fer? Normalman, ena tro boukou kiksoz ki lediab inn met la a la dispozision de let imin pou kapav gat nou lavi. Aster, ena bann zafer ki li lie li zis avek lorgey. Li lie zis avek lorgey. Ou trouv bann kikenn ki mont bann motosiklet, sipa, mont dan ler, apre tom lot kote, roul lor enn larou, sipa ki ete. Me ena enn sel liezon sa, zis foli, zis lorgey. Aster kikenn si al get sa, li anvi fer koumsa. Aster motosiklet pou li, li pou fer koumsa. Ay. Seki mo pe dir zot, bienneme, lemond, les choses de ce monde, seki amenn dan let imin, li amenn lorgey de lavi, Labib dir. Li amenn konvwatiz de zie, konvwatiz de laser, li amenn linpirte. Sa bann kalite kiksoz koumsa la ki amene. Akoz sa ki nou bizin separ nou. Separ nou. Zot kone, normalman, mo ti bien kontan lontan, ti ena lekip bann frer Kendrick, ti fer bann fim kretien. Bann fim kot ti ena vremem bann bon soz ladan, bann bon panse biblik, bann bon rezonnman biblik, bann bon zafer ki kapav gete, ki kapav anrisir, kouma dir, nou konesans de la volonte de Die, ki enn bienet pou nou lavi. Me tou kiksoz, on va dir, nou kapav fer koumsa, bienneme. An prinsip, tou zafer kapav fer koumsa. Par exanp, o nivo vetman pou bann kretien, ti kapav ena bann kretien ki zot koud, zot, zisteman, zot organiz mem bann lizinn, si bizin, pou koud bann linz dan enn fason ki serye, pou kretien mete. Ti kapav mem ena bann lotel, ti kapav ena, ki akeyir zis bann kretien, ki vann zis seki bon, met zis seki bon, mo dir bien, zis seki bon andan ladan. Ti mem kapav met so pisinn tou separe, madam enn kote, misie enn kote, seki anvi naze isi, kapav naze, me ena nanye dinpirte ki realize. Enn pake bon kiksoz kapav fer. Me selman, lakestion se, konbien dimoun ki interese avek sa zafer? Aret fer kouma lemond, fer kouma Bondie dir, oubien dir kouma, nou lor sa later la, ki pou fer? Nou lor sa later la, nou bizin viv ansam, nou bizin roule ansam, on va dir. Non, bien. Kot nou bizin, si nou pa le, si nou anvi nou nam, si nou anvi nou nam prospere, nou bizin separ nou avek lemond. Sa fer bien lontan mo separ mwa avek lemond. Mo dir ou lontan, vreman lontan. Depi mo konn Zezi, depi mo konpran ki mo bizin separ mwa, mo separ mwa net. E mo pa sagrin selman zordi zour. Mo pa sagrin. Ou kone kifer mo pa sagrin? Parski mo trouve ki sa inn kontribie pou laprosperite de mo nam. Pena personn pou kapav fer mwa al dan enn program, sipa kot bann la ki sant sega, pe dans sega, sipa ki gro program, mwa lane vini koumsa la. Enn ta program, enn ta festin, enn ta zafer. Kouma dir, tou bann zafer ki modern, kouma bann la, sipa lavey Nwel, bizin al marse dan lavil. Nwel la, mo pa le tann parle. Nwel, se pa Nwel la. Nou konn Labib sa. Nou tou Nwel dan Labib. Dan Labib, tou le frer Nwel. Fet Nwel, oubien bolom Nwel, tou dan Labib. Tou seki lemond dir, tou seki larelizion dir, tou seki bann la viv, bienneme, nou lavi bizin pena okenn liezon avek sa. Okontrer, sem zour ki bann la dir bizin sorti la, sem zour ki bizin pa sorti la, zis. La dernie mwa, mo pa ti ena fet fler. Partou pe pran fler, pa ale mem. Me la ki nou fer, nou pran fler, nou ale osi. Hein? Ou dir, "Eh, si ti mo granmer la sa, mo granper, mo ti bien kontan li, aster li mor, mo osi mo met enn fler kot li." Ale, li inn anvi met fler kot li. Labib inn anvi met fler kot li. To kone ki Labib dir? Labib dir koumsa ki fode pa ena okenn kontak avek lemor. Enn pese, papa. Kan bann la pe ale, pe pran sa fler la, pe ale la, la. Enn pese, mo pe dir ou sa. Enn pese, mo dir ou bien, enn pese, sa. Lanterman mem, normalman, mo pe dir, zis pran lekor la, met dan later. Kan dimoun li mor, li nepli respire, bizin anter li. Wi, bizin anter li, wi. Me pena enn ta zes pou fer nanye ar li sa. Non, non. Konsider dimoun ki vivan. Pran kont dimoun ki vivan. Soutenir fami ki ankor vivan la. Ankouraz fami ki ankor vivan la. Gete kouma ou kapav ed sa lot dimoun ki vivan la. Me mor la, enn sel zafer ou kapav fer. Si bizin enn koudme pou fouy trou la, donn koudme fouy trou la, met li dan later, anter li. Bon. Pa bizin plis ki sa. Bon, bon, pe dir zot, pa bizin nanye plis ki sa. Nou bizin ariv ler kot nou, nou viv kouma enn saz. Nou pa viv kouma lemond. Non, pa bizin viv kouma lemond. Pa bizin al zet lekor lor serkey la, pe plore. Non, pa bizin. Kan dimoun la ankor vivan, aster la, la, tom lor li, may so li, pran anbras li. Kan li ankor vivan, aster la, li ankor vivan, hein? Kontan li, manifeste tou lamour ki bizin manifeste anver li. Fer tou seki to kapav fer de bon anver li, kan li ankor vivan. Pa kan li mor. Pa kan li mor, li dir, "Ay, mo ti kontan twa, to ti kontan mwa." To ti kontan li, se pa sa ki fer nanye kan li ti vivan. Kan li bien aster la, la, li vivan, fer tou aster la. Mo ti dir zot, pa kan dimoun li malad dan lopital, lerla pran sak rezin, sak pom, pran mem. Lerla li malad. Aster pa donn li enn ta rezin, ta pom. Kan li bien la, la, li bien, li an bonn sante. Tou dimoun an bonn sante la. Pa trouv boukou dimoun vinn donn mwa pom rezin, mwa. Eh, pa atann. Pa atann, seki pou al lopital, vinn donn mwa pom rezin. Mwa pou ale. Non, vre, frer. Ena dimoun la lopital. Lerla ou trouv gro, gro sak, ou trouv enn lot bwat laba, to gete. Aster, kan dimoun la, zisteman, li pa bien, li pa kapav manze. Lerla ou trouv enn ta boutey isi, enn ta zafer. Donn li kan li bien, madam. Kan li bien. Non, pa kan dimoun bien, li bien, donn li sa. Kan dimoun la pa bien, li pa kapav manze. Aster, li di, manze, mo amenn biskwi. E aret fer kouma lemond. Amen. Aret fer kouma lemond. Aret viv kouma lemond. Viv avek sazes to. Si ou anvi et rekonpanse, ou anvi Bondie beni ou, an vre dir, ou pe pas enn kot mors an fri la, ena enn kas la dan pos. E, aste zafer la, vinn li touzour. Ou rankont kikenn lor sime, ou donn li sa. Sa ki Bondie apel nou pou viv, bienneme. Donk, ou kone kifer nou pe trouv li drol, se parski nou pa trouv dimoun viv kouma. Wi, pa trouv dimoun viv kouma. Nou trouv dimoun amenn fri zis dan lopital, pa dan lakaz. Lopital. Kan dimoun la pa pe kapav manze, se pa li met serom pou li arete. La, dokter dir, pa donn li nanye manze, pa donn li nanye manze, met serom. Aster kouma amene? E amenn li aster la. Pa viv kouma lemond. Pa get otour dimoun, otour de nou, kouma nou trouv dimoun pe viv. Panse nou panse koumsa ki bizin viv. Non, seki Bondie dir nou dan so parol. Amen. Sa ki bizin viv, bienneme. Lot zafer ki nou bizin et sir pou nou kapav trouv nou nam prospere, nou bizin trouv nou enn kikenn ki angaze dan lamor Zezi Kris. Nou bizin trouv nou enn kikenn ki nou labous, nou leker, kontinielman konfes Zezi Kris inn mor pou nou, Zezi Kris inn resisite. Konfes li, sant li, trouv nou enn kikenn ki lamor Zezi Kris la, li ena liezon ar nou lavi, bienneme. Nou lavi depann lor lamor Zezi Kris. Trouv nou enn kikenn angaze an Zezi Kris. Sa Zezi ti dir, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix, setadir ki nou angaz nou dan lakrwa de Zezi Kris. Nou angaz nou an Zezi Kris e nou swiv Zezi. Enn dernie zafer, mo zot nou termine, bienneme, se ki, si nou anvi trouv nou nam prospere, nou bizin repanti, nou bizin renonse, nou bizin separ nou avek lemond. Me ena enn zafer inportan ki nou bizin fer li, se nou bizin restor nou avek seki Bondie donn nou. Amen. Kan mo dir ou restore, nou bizin restore. Nou bizin bann kikenn ki nou pas letan avek nou Labib. E mo dir zot, zordi zour, ena Labib audio tou, nou kapav ekout laparol de Die. Si nou pa pe kapav lir, nou kapav ekout laparol de Die. Me selman nou kapav tann laparol de Die. Labib bizin vinn enn zafer, mo pou dir ou, enn priyorite pou nou, ki nou bizin konsome. Dayer, Labib dir, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. E sa dimoun ki rod viv so lavi san ki li manz laparol de Die la, to pa anvi viv, to. To pa anvi viv. Parski l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Amen. Tou dimoun ki apel anfan de Die, tou dimoun ki apel enn zis, laparol de Die, normalman, li bizin dan nou leker. Li bizin andedan de nou, sa, bienneme. Nou Labib, li bizin dan nou, sa. Labib dir koumsa ki la bouche du juste, li proklam lasazes, et la loi de son Dieu est dans son cœur. Lalwa nou Bondie, normalman, bizin dan nou leker. Nou bizin kikenn ki, detanzantan, nou trouv nou restor nou avek laparol de Die. Nou trouv nou restor nou an kominion avek Bondie, sant bann kantik spiritiel pou nou ranpli di Sintespri. Obligatwar pou nou lavi kapav prospere. Obligatwar. Obligatwar. Sa dimoun ki panse kouma li zis vinn legliz dimans, li pa pou sante, li pa pou priye, li pa pou lir laparol de Die, li pa pou ekout laparol de Die, li pa pou fer ala. E sa, ou pou pati, ou pou seti, tou bann krwayan. Li res kouma yer, ou fer kouma yer, ou plant enn pie, ou kontan, ou gagn enn pie mang, ou plant sa. La bouche du juste annonce la sagesse, et sa langue proclame la justice. Par la mem sa, il y a la loi de son Dieu dans son cœur, sa enn lot verse. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point, li pa tonbe. Amen. Li pa tonbe. Non, li pa tonbe. Mo pe dir ou sa verse, mo pa kone depi ki lane, mo pe dir, mo ti lir sa verse. Sa li res dan mo leker, parski mo ti konfes li boukou fwa. Akoz sa, li res dan mo leker. Dan Labib, sa bann som ki apel Som 37, Som 34, sa bann som la. Sa se bann som, kouma dir, nourisan net sa. Sa, kouma dir, ou pe asize, nou manz Kentucky, kouma dir. Li siper, siper, extra bon pou nam, sa bann zafer la, mo pe dir ou bien. Se pa pou nou, nou tir dan nou labous, nou lir parol la avek nou labous pou noumem. Nou lir li avek nou labous pou noumem. E lerla, li penetre dan nou, lerla nou nam prospere. Nou nam prospere. E mo ti pe dir zot bann kantik. Bann kantik spiritiel, sa nou bizin sante. Sante, sante, sante kontinielman, parski sa fer nou ranpli di Sintespri. Pena prosperite si nou pa ranpli di Sintespri. Si nou pa ranpli nou avek delwil, si nou pa met delwil dan nou lalanp, me kouma nou prospere? Pena prosperite. Sant kantik. Se pa enn zafer, mwa non, mwa pa sante dan legliz, mwa. Mwa pa dan koral, mwa. To pa bizin ni dan koral, mwa osi pa dan koral. Pa dan koral, mwa. Pa song leader, non, mwa. Ou dir mwa viv pa sante selman. Viv mo lavi san ki mo sante, nou pe touy mwa. Kan mo lavwa anwe, mo pa plore, mwa. Ou la pa sante, pa viv. Kouma dir, sem lenerzi la, kouma dir. Gagn lazwa, gagn lape. Restore avek lafors de Die. E kontigne gagn bann kantik nouvo. Bann kantik la, nou trouv bann nouvo lonksion ankor ki ranpli nou, ki konble nou lam avek lazwa, avek lape de Die, bienneme. Pa viv nou lavi zis pou lesoz de later e nou bliye nou nam. Nou nam, normalman, pli nou ranpli li avek lesoz d'an o, pli nou ranpli li avek lesoz d'an o, nam la vinn prop, nam la vinn solid, nam la vinn amour, e nou nam vinn enn nam ki pran plezir pou loue Bondie, pou ador Bondie, pou mars ar Bondie, pou demer avek Bondie. Pa zis pou et enn krwayan, enn kretien ki dimoun dir sa se enn frer, sa se enn ser. Non, pa sa. Se donn enn liezon reel avek Bondie. E kan Bondie trouv twa vre, enn zour li pou amenn twa res kot li dan lesiel. Me si li toultan enn kretien manti, manti, balot, balote, enn zour to koumsa, enn lot zour to lot manier, enn lezot zour, sipa kouma to ete. Be, to kone sel restoran ki ouver 24/7 sa, se restoran Bondie. Amen. Li ouver 24/7 pou restor nou avek le soz d'an o, avek lapwisans d'an o. 24/7, ninport ki zour, ninport ki ler, nou tourn nou ver Lesegner. Li restor nou. E tou gratwi. Tou gratwi. Pena absoliman nanye pou peye, e Lesegner, li rann nou plis ki vinker. E enn dernie verse, dan Tit sapit 4, verse 8. Tit sapit 4, verse 8. Pol ki dir, pardon, pa sapit 4. Ale, mo dir zot. Sapit 2. Verse, oh, Timote, sa bien, sorry. Timote, sapit 4. Deziem Timote. Ale. Premie, 1 Timote, sapit 4, verse 8. 1 Timote, sapit 4, verse 8. Li dir, exerce-toi, 1 Timote, sapit 4, verse 8. Exerce-toi à la piété. Me kouma lexersis la, hein? Parski lexersis korporel, li itil a peu de choses. Tandis que la piété, hein, lapiete la, li enn lexersis mem. Lapiete, li, li itil a tout, ayant la promesse de la vie présente et de celle qui est à venir. Lapiete, se latachman avek Bondie. Lapiete, se lexersis, mo kapav dir, lexersis spiritiel. Lapiete, se nou pran letan, nou ouver nou labous, nou vinn ver Lesegner, nou koumans dir li, Segner, mo donn twa glwar. Mo loue twa parski to mo Bondie, to pey tou lor lakrwa pou mwa, to apel mwa a ton rwayom, a ta glwar. Nou pas letan koz avek Bondie, konfes nou lafwa, bieneme, devan lafas di Segner. Lapiete, anfet, se lavi de koneksion avek Bondie, nou lapros avek Bondie. Labib dir, exerse nou a sela. Se enn lexersis sa, me se lexersis de nou nam avek Bondie. Par kont, nou konn boukou dimoun kontan fer lexersis lekor, sa si li bon. Selman li itil li pou pe de soz. Pou enn tigit zafer. Tandis ki lapiete, li, li itil pou tou kiksoz. Li itil a tou. Si to exers twa lapiete, to pou ena lapromes de lavi prezan e to ena lapromes pou lavi avenir tou. Me si to fer zis lexersis lekor, be, to trouv to lekor anform, to trouv to lekor vinn gro, to trouv twa vinn pli mins, gete ki to kapav vini, me selman, si to pena spiritiel, to bien fasonn to lekor, kouma dir Miss Mauritius, sipa Miss World, gete kouma to fer twa, oubien to batir to bann mik, sipa gete, apre to pran tou, to al dan dife ki pa tegn zame. Pa serye, sa. To bann mik finn gro, sipa to dan dife ki pa tegn zame. Oubien to finn tret to lekor, sipa to tret to seve, bann tret zong, tret tou sa. Tou la, mo deziem tan, wi, me mo dir, tou sa la. Fer tou sa la, apre al brile dan dife ki zame tegn. Bien-aimés, soyons sages. Amen. Exers nou a lapiete. Letan ki nou pe viv, benediksion Bondie, anvoye dir, pou ena enn sa, li pou gagn nou beni nou. Selman, organiz nou lavi ki nou kapav ena letan, ena kominion avek Bondie. Amen. Si to pa organiz twa pou ena letan avek Bondie, leta de to nam pou determine. Pa get zis to benediksion materyel, twa. Les mwa dir zot, mwa osi, Bondie pe beni mwa materyel. Mwa osi, mo kontan Bondie beni mwa materyel. Selman mo kone mo bizin ofer kona. Mo kone mo bizin ena mo letan kot mo pran lagitar, mo sante, mo loue Lesegner. Mo bizin ena letan kot mo pran Labib, mo lir, mo konfes laparol de Die. Mo bizin organiz mo letan kot mo kapav priye, mo kapav loue, mo kapav glorifie mo Bondie. Mo bizin ranpli mwa di Sintespri. Me si mo get zis materyel, be, e mo negliz seksion mo nam, lerla mo nam pa pou prospere. Nou nam, si nou negliz li, bieneme, li pa prospere. Me mo kapav dir zot, si nou nam prospere, benediksion materyel la, sa li pou vini, sa pou gagne, sa Bondie fini dir nou, lagras pou akonpagn nou. Sa li pou akonpagn nou mem sa. Koumsa, mo, depi mo konn Zezi, mo pa trouv benediksion Bondie kouma dir diminie dan mo lavi, mo. Mo trouv li ogmante, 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 ogmante. Pena frin, li res monte. Li res ogmante, mi ale, mi ale, mi ale, mi ale. Li pa aret ditou. Li kontign ogmante, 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 ogmante. Ti mo pe dir ou la, mo kone kouma mo koze mwa. Le moman nou tret nou nam, nou serye avek nou Bondie, Bondie pou beni twa. Bondie pou kontign beni twa. Akoz sa, exers nou a lapiete. Kan gagn lokazion, bann frer, bann ser, rasanble, loue Bondie, koz laparol de Die, sant kantik louanz, adorasion, sa ki bizin fer, bieneme. Dir seki Labib dir, koz laparol de Die, fer kiksoz ki Bondie apel nou a fer, exort nou resiprokman, longman. Fer an sort ki nou pe okip nou nam. Mo dir zot, repantir, renonsman konsernan nou nam, extra inportan. E extra inportan, separ nou avek sa lemond la, avek tou seki li pe done. Pa kol-kol avek lemond, avek les choses de ce monde. Pa aplik lavi kouma dir pou fer ta program avek lemond. Pa ta, mo pa fer nanye, Bondie. Parski lemond, les choses de ce monde, li toultan ena pese dan program. Li toultan ena pese, e kot ena pese, an vre dir, Bondie pa prezan la. Bann demon prezan. Tou kalite move lespri prezan pou kapav eksit bann dimoun pou fer bann kiksoz ki pa bon. E bien inportan, fortifie nou dan Lesegner. Restor nou avek les choses d'en haut. Ena plin, plin net sa, seki Bondie pe donn nou deryer. E mem si pena nanye, al lame vid tou. Rant lame vid. Sel restoran ou kapav rantre lame vid. Ou rantre lame vid, kan ou sorti, ou ron net. Pa bizin amenn nanye. Tou gratwi. Tou gratwi. Bos la, li kwi tou, li avoy tou atab pou manze. Wi. Li prepar tou, sel restoran ou kapav al lame vid sa. Me sa fwa la, pa negliz seki Bondie pe donn nou, bieneme. Benefisie so lagras ki li donn nou an Zezi Kris. Les nou donn glwar Lesegner. Gloire pour toi, Seigneur. Louange pour toi, l'honneur pour toi, l'adoration pour toi, mon Seigneur.